Iti Baguio City naduktalan nga ado dagiti balay pagabangan nga awanan iti business permit. Nasurok duwa gasot dagiti naipaayan iti closure order bayat at 32 ti permanente anay pasara. Palagip ti City Permits and Licensing Office kadagiti negosyante ken agpangpanggap nga agabang amuan keni PTV TEU intern Lawrence Angelo. Educational Center of the North. Di kaadwa na brangas ti syudad nung maipangkep iti edukasyon. Pamaniknak dita, dagiti nagduduma a pagadalan. Umadu dagiti estudyante nga agabang, kadagiti establishmento kan balay pagdagusan. Nupay kasta, adulata dagiti balay pagabangan nga awanan iti permiso manipod iti lokal a gobyerno. Maibasar iti datos ti Business Permit and Licensing Office ti syudad, duwagasot ken 50 a balay pagabangan, ti naipayan iti closure order, bayat a 25 iti permanente a naiperkap, iti 32 a barangay. Nagkakaroon kami ng medyo dumadaming numbers ng nagreklamo na walang permit ito, walang permit ganyan. Nag-experience sila ng mga, kumbaga biglang taas ng upa. So, yung mga pupunta sa amin, ang sinasabi lang namin is dapat makitransact sila sa mga legit na may permit na. Gaputa dulata dagiti duma nga umili ti syudad naman ang Gindaway, naingat ti panagsukimat dagiti masuknan nga opisina, iti tungkal pagabangan na balay ken pasdek. Tapno amin ket sumursurot iti pagdintegan. Impetang ti opisina, asaan laang abuwis ken seguridad ti apektado. No dikat uray dagiti mismo a legal na boarding house owners, katipet-petang dati saan apata sa panagnegosyo, no mapanunuyan dagiti awanan iti permiso, kaputa sa andang agbaybayad, iti libanganda iti syudad. Ni Jubilee nga daan iti legal a dokumento kas boarding house owner, kontra kadagiti awanan ti permiso nga agpapaabang. Medyo unfair kasi yun, lalo na dun sa mga okay sana kung yung kahit walang permit pero conducive for learning. At saka okay yung price. Kastamit din palawag ti reviewee ani Mark Anthony Bakle, anapateg timang sukimat ti legal a permit dagiti pagabangan tapnon saan a ma-scam. Number one, if you are choosing your boarding house, it must be permitted. Kasi dun mo siya ma-check kung legal ba siya or hindi ba siya scammer kung choosing your boarding house. Imapila ti City Permit and Licensing Office kadagiti awanan iti permiso nga agaplikaradan. Kunati daduma, say-saya at ti awanan iti permit. Kem ti mangdanggan iti pada a tao. Wenno agaramid iti may kaniwas. Kem kunamet iti lokal a gobyerno, ti kaawanan ti business permit kabayatan ti panagnegosyo, ket panagpusit a mailabsing metlaeng iti linteg. Lawrence Angelo, para iti Pagilian.